flytur hingað hvað, 4 ára? Já, sko, við byggðum þetta hús sjálf. Ég tók fyrst skóflustunguna, svo þetta bara eitthvað Finns Björká sem við fluttum inn og púsluðum saman hérna. Hvernig var að alast upp í Mosó? Því að þú varst í fiðlunámi, þú varst í fótbolta. Svona ef við ættum að tekna einhverja mynd, þá ertu svona frekar heilbrigt og... Já, ég myndi segja að þetta væri svona alveg eftir bókinni uppeldið, sko. En síðan ferðu í MR. Já. Af hverju MR? Ég held að ég hafi farið í MR af því að það var enginn að fara í MR af vinum mínum. Það voru allir að fara í MS eða Versló eða eitthvað svona. Mér langaði bara ekki að fara eitthvað þar sem ég var fyrirfram með eitthvað stimpil hver ég var eða eitthvað. Mér langaði bara svolítið að prófa eitthvað nýtt, eitthvað að finna svolítið út úr í bara, þú veist, hver ég væri og eitthvað svona. Byrjaði eitthvað í söng, þú veist, það var allir bara að klóra sér hausnum, bara allir að byrja í söng núna. Þú veist, eitthvað söngnám, bara hvað er að gera? Þú ert alltaf ógeðslega góð að syngja. Já. Já. Var það eitthvað sem þú vissir alltaf? Eða var bara, ég ætla að fara í söngnám, bara eitthvað svona, já, ég ætla að fara í söngnám? Ég hélt að ég væri með ömurlega rödd. Þú veist, af því að mér fannst ég vera alltaf svo djúprödduð. Ég þorði aldrei að syngja hérna heima fyrir framan einn og ég söng aldrei fyrir framan einn. En þetta var bara eitthvað svona, ég hafði búin að vera að tala um það við mömmu að mér langaði svo að læra söng. Og hún bara skráði mig í inntökupróf, hérna upp í tónskólanum í Mosfellsbæ. Og ég eitthvað spilaði inn á píanó og pikkaði upp hana Heyr mína bæn og mætti með það eitthvað og söng það. Og þú veist, var ekki búast til neinu einhvern veginn. Og svo var söngkennarinn og píanókennarinn sem voru eitthvað að hlusta og voru bara já, eitthvað við látum þig svo bara vita, hérna, þú veist, ef þú kemst inn og eitthvað. Og ég bara já, ok, takk, eitthvað alveg að deyja sko. Og labba fram og það bara svona heyri hurðina bara opnast á eftir mér. Og bara nei, þú ert komin inn, við erum að segja þetta, Guðrún, þú ert komin inn, bara þetta var geggjað, þú ert komin inn. Og ég bara, ó, ok. Þó við vitum hvernig fer, skulum bara vera hér, haldið eða sleppir mér, ó. Mér finnst þú skrítið að það satt bara ég söng aldrei. Nei, ég gerði það ekki sko. Fyrst þegar ég byrjaði, þá þorði ég aldrei að æfa mig fyrir framan þetta. Mamma og pabbi heyrðu mig ekki syngja í svona hálft ár og meðan ég var sönghaminn sko. Það var ekki fyrir en bara einhverjum tónleikum sem við heyrðum mig fyrst syngja. Það var eiginlega mest erfitt að vera fyrir framan mömmu og pabba. Og ég er ekki að grínast, nú er ég bara að vera 100% hreinskilin. Ég reyndi það, ég fór bara að grenja. Þetta var bara of mikið fyrir mig. Var eitthvað svona ákveðin tímapunktur þar sem ert eitthvað svona, nú finn ég fyrir einhverjum þörfi að þrá eða eitthvað lungun eða eitthvað til að byrja að semja mitt eigið stöf? Sko, ég hafði aldrei samið neitt áður en ég fór að semja. Það var ekki fyrir en að ég var að útskrifast úr MR að við vorum á eitthvað sem heitir júbilentaball og ég var bara í þvílíka stuði á eitthvað á Teitur sem er annar partur gengisins. Hann kemur og er eitthvað svona, heyrðu, ég og Bjarki, vinur minn, vorum eitthvað að prófa að búa til beats um daginn og þeir höfðu séð mig syngja í söngkeppninni. Hann spurði bara hvort ég vildi koma og gera eitthvað. Svo bara gefið út eitt lag. Er það ein? Það er ein. Já. Ég held að Alda Music hafi haft samband við okkur bara eitthvað 2 dögum eftir á, eftir að við gáum út lagið. Við höfðum bara áhuga, þú veist, fannst þetta nýtt og flott sound og sænuðu okkur og við fengum að mastera og mixa lagið upp og nýtt og svo bara, já, ég held að platan hafi verið 1,5–2 ár eða eitthvað. Að gera hana? Já. Þú veist, þú setur í raun tóninn fyrir hvernig þú ert allavega á þessum tíma sem tónlistarkona. Einmitt. Ég var rauninni mjög hissa sko þegar við vorum búin að gera plötuna hvað var mikið heildarsánd á öllu. Af því að, þú veist, þetta fyrsta lag tónaði bara ótrúlega vel við öll hin lögin. Það sem ég held líka hafi verið svona ákveðin einhvern veginn miðjan í því hvað þetta heildarsánd varð heildarlegt eða hvað sem maður segir. Að þá var ég að byrja bara að taka mín fyrstu skref í að semja og þeir líka. Þannig að við náðum að þróa okkur öll saman, öll þrjú, þú veist, á sama tíma sem tónlistarmenn. Textarnir eru þínir. Já. Ertu bara að lýsa þínum eigin? Þú veist, þú ert bara að tala um þín eigin reynslu, basically. Já, bara í einhverjum emotional break-upum og þú veist, og þetta var alveg svona tímabil sem að, þú veist, ég var ekkert eitthvað í assinu mínu í einhverjum sambandsmálum. En það er líka svo gott, skilur, af því að þá gat tekið einhvern veginn þessar tilfinningar og breytti mig eitthvað gott, skilju. Það er eitt lag á henni sem svona springur smá út. Já. Hvað ef, sem þú gerir með Auður. Já. Fannst þér það vera sterkasta lagi á plötunni þegar hún kemur út? Alltaf ef maður gerir eitthvað nýtt, þá er það eiginlega best. Það er alveg fáránlegt, maður gerir eitthvað nýtt og maður bara, já, þetta er besta lag sem ég nokkuð mann gert.
svo gerir maður annað og maður verður þetta besta lagið, skilur. Þannig að þarna var ég bara eitthvað, þetta er geðveikt. Líka því þetta var í fyrsta skipti eiginlega sem að við Auðun unnum saman. Eiginlega bara hittumst, sko. Og áður en að við gerðum lagið þá fórum við bara á eitthvað svona trúnu og bara náðum að kynnast hvort öðru gett vel. Og svo var bara eitthvað, heyrðu, þetta eru góða pælingar, skilur. Bara förum og syngjum þetta. Og samdum þetta lag, þetta var bara, þetta er alveg eitt af mínum uppáhaldslögum, sko. Er ég kannski bara að fara fram á mér? Vil ekki þurfa að spyrja hvað ef hvað er? Hvað viltu fá frá mér? Hvað er ég fyrir þér? Hérna ertu með fullt af ég öðru. með alla græður, sko, hérna. Ég bara nota þær alltaf lítið, sko. Ég held að þetta sé bara það að ég þori ekki alveg sjálf, þú veist, að fara bara eitthvað all in og vera bara eitthvað heima hjá mér, sko. Það sem ég fíla við að vinna með öðrum er að þá fæ ég einhvern veginn aðra sýn á tónlistina, skilju. Og svona hingað til hefur mér fundist það vera svo skemmtilegt, skilju. Að ég fá eitthvað annað en það sem að ég kannski, mér hefði nokkuð sem að geta dottið í hug, skilju. Ég hef með einhverja pælingu, svo einhver kemur með einhverja ógeðslega skrýtna bassalínu og ég bara, já, vó, geðveikt. Heyrðu, ég fann þetta reyndar í gær, að ég geym alltaf svona, ég er svona ákveðin horter, sko. Þetta er fyrsta giggi sem ég tók, live, á Vökunni. Þetta var eiginlega alveg fáránlegt gigg, sko, því þetta var bara sjónvarpað í beinni og þetta var annað þegar að... Já, þegar kosningadæmi. Já, einmitt. Það mætti alveg fullt af fólki, skilur, og þetta var fyrsta giggi mitt ever sem, þú veist, ég er með tónlistina mína. Ok, komið gott. Þetta er komið gott. Herru, við erum hér í þessu stúdíói sem tókst plötuna. Ertu búin að taka skiptinguna frá því að vera svona tónlistarkona í hálfu starfi og þú ert bara orðin tónlistarkona? Já, ég er bara algjörlega sjálfstætt starfandi tónlistarmaður. Og er eitthvað sem breytist hjá þér í bara svona einhverju svona, hvað maður segja, sjálfsöryggi? Varandi það sem þú ert að gera? Algjörlega, sko. Ég fattaði einhvern tímann, ég var að tala við einhvern og það var eitthvað svona, já, þú veist, í hvaða háskóla ert þú núna eða eitthvað? Og ég svona, nei, ég er bara að vinna og svo náttúrulega gera tónlistina líka eitthvað með. Þú veist, eins og það væri eitthvað svona áhugamál og það væri bara eitthvað sem að, þú veist, ég væri bara að gera á meðan það kæmi eitthvað annað mikilvægara, skilur. Þannig að svo fattaði ég bara, skilur, þetta er bara ástríðan mín. Þú ert alltaf bara þinn eigin, þú býrð til þitt eigið verðmæti í raun. Mér fannst þetta mjög stressandi þegar ég ákvað bara að hætta í fastri vinnu, skilur, og verða bara tónlistarkona af því að ég er búin að vinna í fastri vinnu sinni ég var, skilur, 14-15 ára. Því ég var að spila henni daginn og Bubbi kom og talaði við mig og hann sagði svo geggjaða línu og hann var bara, sko, ef þú ert ekki ögraðir, þá ertu ekki að gera neitt og þá ferði ekki neitt. Og ég var bara, já, já, það er nákvæmlega. Og veistu, þarna var ég alveg að ögra sjálfur mig, skilur. Þetta var eitthvað sem mér fannst mjög óþægilegt. Ég var bara, nei, ég verð að vera með einhverja vinnu til hliðar, skilur. En þá er ég ekki 100% í þessu, skilur. Að þú leið og tekur öryggisnetið af, að þá er þetta bara, ok, nú er það bara do or die. Já. Ég verð bara að gera þetta. Einmitt. Heldur að fólk átti sig á því hvað þarf mikla vinnu til þess að búa til verk eins og plötu? Ég held að fólk gerir sér alls ekki grein fyrir hvað maður leggur mikla vinnu í þetta. Bæði svona sér maður það þegar fólk kemur og tala um hann og segir eitthvað svona, vá, hvað gaman að sjá hvað gengur allt í einu bara vel. Og maður bara, já, ég er líka með, þú veist, 12 ára tónlistarnám í fiðlu á bak við mig, svo er ég búin að vera að æfa söng og píanó og ég er búin að eyða svo mörgum klukktímum upp í stúdíói og ég er búin að eyða pening og vinnu, þú veist, ég er búin að eyða svo miklu í þetta, þú veist, sem ég vil gera, en þetta kom ekki bara allt í einu. Þú veist, maður vann vinnuna og svo kemur tilbaka það sem maður lagði inn í þetta, skilur við. Stundum er það bókstaflega að þú færið eitthvað í hendunar, Já. eins og þarna á íslensku tónlistarverðinum, Já. sem er bara, gjör svo vel. Já, bara besta þú söngkona. stóðst þig vel, Já, bara þú stóðst þig vel, hérna er bikar. Gjör svo vel. Þú veist. Einmitt. En það er líka, það er ekki það sem að ég upplifi sem endurgjöldin. Þú veist, endurgjöldin eru bara að þú gerðir eitthvað heilsteypt verkefni og þú lagðir mikla vinnu og mikinn tíma í þetta og þú stendur eftir með full tilbúið verk.
hitt bara bónus, hitt bara plús, skilur. En á þessu ári, það gerst svo mikið. Þú veist, hún verður svo mikið og verður plata ársins og þú söngur nátt, þú veist, þetta er bara ótrúlega mikið. Það hlýtur að myndast einhvers konar pressa hvort það sé innra með þér eða utanfrá, sem er bara ok, nú verður eitthvað annað að koma. Já, algjörlega sko. Ég fann það bara leið og þú veist, tónlistarverðlaunin kom út að þá fann ég fyrir rosa pressu, þú veist, og fékk bara skilaboð frá fólki bara, þú veist, er ekki komið eitthvað nýtt eða þú veist, hvernig kemur næsta plata og maður var svona, þú veist, þá kemur líka þessi pressa að gera vel og þessi pressa að þurfa að standa undir einhverju góðu, skilurðu, og það svona getur farið að hafa áhrif á mann og maður vill ekki að það fara að blandast inn í tónlistarsköpunina. Þú veist, og maður hugsaði að maður er að búa eitthvað til eitthvað, já, heyrðu, svo þá fólki náttúrulega að líka við þetta og hlusta á þetta, þú veist, og þá er einhvern veginn komin svona, þú veist, þetta er ekki góð pressa í rauninni. Þú veist, maður á alltaf að hafa í huga svona, já, þú veist, geggjað að fólk sé að hlusta á mig og það er geðveikt ef það nennir áfram að hlusta á mig, en maður verður líka að gera þetta geðveikt mikið, bara, þú veist, mér finnst þetta flott og þá hlýtur þetta að komast til skila á réttan hátt, sko. En er erfiðara? Eins og yrkisefnin bara, þú semur alltaf textana sjálf? Einmitt, sko, ég hafði alveg smá áhyggjur af þessu þegar ég var að byrja aftur, þú veist, þá var ég að byrja í sambandi og ég var eitthvað svona, shit, þú veist, hvað er ég að fara að tala skilur vandamál okkar, er það ekki svolítið astalegt eitthvað? Er það eitthvað sem ég á að vera eitthvað að henda út í loftið? En þú veist, en svo einhvern veginn þegar maður byrjar að semja og það einhvern veginn kemur svolítið bara svona náttúrulega þegar ég byrja að semja með eitthvað viðfangsefni og einmitt í þessari plötu þá er ég svolítið meira að ögra mér sem svona, ég myndi kalla það í ljóðskapnum eða hvað sem maður segir. Textagerð? Já, mér finnst einhvern veginn þessi plata vera aðeins minna svona eitthvað ástarlög. Nei, ég er alveg rosa mikið eitthvað að gera eitthvað ástarlög, skilur. En þetta er meira svona eitthvað heimspekilegt, ef ég get sagt það. Og þú veist, þá er ég til dæmis hérna, mér finnst að dagsbirtan mig endast aðeins lengur og það kannski mun mér og skammdeginu semja aðeins betur. Og sér hérna, ég er að finna öll orðin sem mér finnst passa við og eitthvað. Og þetta er bara svona, ég veit ekki, ég er búin að vera að skoða rosa mikið af ljóðum og ég les náttúrulega mikið, sko. Mér finnst það gaman líka að fara í eitthvað svona, einhverjar aðeins öðruvísi pælingar, heldur en bara sambönd og ástin og eitthvað. Og, þú veist, eitt lagi á plötunni er bara eitthvað ástarlag til tunglsins og eitthvað. Þú stendur frammi fyrir að fólk vill heyra eitthvað nýtt frá þér. Já. En þú verður að vera sönn sjálfri þér. Já, einmitt. Hvernig, fyrir þér, bara hvernig heldur í það? Maður þarf í rauninni bara að spyrja sjálfa sig spurningarna bara af hverju er ég að gera þetta? Þú veist, hvað vil ég fá út úr þessu? Og mér finnst ótrúlega gott að skrifa niður. Ég var að finna sko, hérna, svona markmiðablað sem ég skrifaði fyrir ári síðan og bara eitthvað að mér langar að vinna tónlistarverðlaun á íslenska tónlistarverðlaunum, skilurðu. Og maður þarf bara svona að gera sér grein fyrir því, þú veist, hvað er það raunverulega sem að ég vil en ekki hvað er það sem ég held að aðrir búist við á mér. Fattarðu? Og bara gera það. Þú veist, bara ekki bugast. Það kom alltaf mótundar og hvað sem er, skilurðu, en bara þú ert í þessu fyrir þig, skilurðu. Og það er uppi staðið, þá er þetta alltaf þú. Þú gerði vinnuna. Þú fékkst með þér fólk sem að hjálpa þér að gera drauminn að veruleika, skilurðu, en þetta er alltaf þú.